guru. Kemudian yang akhir sekali, Rasulullah berpesan supaya kita jangan duduk melainkan di sisi orang alim yang menyeru daripada berseteruan kepada nasihat. Jangan duduk dengan puak ulama yang ajak orang bergaduh. Ada juga jenis-jenis ulama ni dia kira hasut orang aja. Dia cari hadis dia tembak orang tu, dia cari hadis dia tembak orang ni, dia cari hadis dia tembak orang tu, dia cari masalah khilafiyah dia timbulkan tengah masyarakat. Tak aman kalau dia ada. Tak tenang. Menimbulkan masalah aja kerjanya. Tapi kita disuruh mendekati ulama yang memberi nasihat, yang menyetupadukan umat, yang menjadi payung untuk kesatuan umat. Ulama macam ni kita disuruh ikuti. Saudara-saudara, ulama-ulama besar, imam-imam mazhab, mereka itu menjadi payung umat. Siapa saja datang kepada mereka, balik membawa keyakinan, membawa ilmu, membawa pegangan, rasa hati puas, rasa hati damai, rasa hati mendapat nasihat, rasa hati mendapat petunjuk. Bukan balik dengan nak tembak ayat ni kepada orang lain. Kalau kita pergi kepada satu ulama, kita jumpa dia, kita rasa nak ambil ayat Quran tembak ke orang, itu tak betul. Tapi kalau kita pergi kepada satu ulama, kita membawa keinsafan, membawa rasa kita ini umur tak pendek, ulama tak panjang, nak mati dah, insaf, mau ibadah, mau berkasih sayang dengan orang lain, mau memaafkan orang lain, mau tawaduk, mau bersabar, mau redha, mau tawakal, mau yakin dengan Allah, mau percaya kepada hari akhirat. Ulama ni boleh kita ikuti. Dia tak menimbulkan perseteruan. Tapi kalau kita duduk kat dia bisik juga baik tu. Golongan tu juga baik tu. Sesat tu. Oh, yang pemimpin dia bayar tu. Tu menunjukkan tidak boleh diikuti. Karena kalau kita ikut juga, kalau dia boleh menyesatkan kita, tak mustahil kawan dia di samping dia pun dia sesatkan satu masa nanti. Orang yang biasa menyesatkan orang, dia akan menyesatkan orang lain. Kerjanya tak lain melainkan itulah. Sebenarnya saudara-saudara, orang yang dah memang dalam sesat, dia akan cerita orang lain sesat. Sebenarnya dia yang sesat. Macam pencuri. Satu malam pencuri pergi mencuri. Curi ayam. Bila ayam bunyi kia kia, orang pun kejar. Dia lepas ayam, dia kata sana di depan tu pencuri. Dia pun kejar. Rupanya dia lah yang mencuri. Jadi seorang yang biasa menyesatkan orang, yang biasa menuduh orang sesat, kesesatan itu sebenarnya pada dirinya sendiri. Tapi demi untuk menutup segala-galanya, maka dia tunjuk orang lain yang sesat. Saudara-saudara yang dikasihi sekalian, ulama yang baik ialah ulama yang memberi nasihat. Saya bertemu dengan seorang ulama, guru kepada Ustaz Syari Muhammad Syekh Khalil. Bila orang menyebut tentang Qadiani, Syekh Mirza Ghulam Ahmad Qadiani, sesat dan kafir, dia berkata sesat dan kafir itu kata orang. Dan dia tak kata Qadiani itu tidak kafir. Dalam hal ini ulama mesti berhati-hati. Bila dah jelas, mungkin pada waktu itu maklumat bagi dia belum cukup. Tapi kalau dah cukup, mungkin dia berani meletakkan hukum. Begitulah berhati-hati dia sampai dah detail betul-betul maklumat yang lengkap, baru dia boleh meletakkan kafir, salah, sesat. Tapi selagi ada perkara yang boleh dipertimbangkan, dia akan pertimbangkan lagi. Dia tidak kata orang itu kafir, dan dia kata orang kata dia kafir. Saudara-saudara yang dikasihi sekalian, kerja ulama bukanlah merosakkan masyarakat, bukan divide and rule, kan? Betul ke Inggeris saya ni? Pecah belah dan kuasai. Ini politik barat. Kerja ulama ialah menjadi payung kepada semua kebaikan. Dia kena terima semua kebaikan. Oleh itu saudara-saudara, ulama yang memberi nasihat, ulama yang memberi nasihat kepada masyarakat, ulama yang boleh menyatupadukan umat, ulama yang boleh membawa umat kepada kesejahteraan, kita kena ikut. Dan ini yang Rasulullah pesan kita kepada kita supaya kita ikuti. Jangan kita duduk dengan ulama-ulama yang kerjanya merosak-rosakkan masyarakat. Saudara-saudara yang dikasihi sekalian, akhir sekali, pilihlah orang yang memberi petunjuk kepada kita yang tak cari keuntungan. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ikutilah mereka yang tidak meminta upah daripada kamu, sedangkan mereka itu dapat petunjuk. Kalau orang itu dalam kerja menyebarkan agama Islam meminta upah,
sama ada upah itu dibayar oleh orang lain atau dibayar oleh siapa saja, maka berarti kerjanya kerja mencari upah. Sebab agama ini bukan tempat cari upah. Agama ini mesti bebas, merdeka, dan kita sampaikan dengan cara yang merdeka. Sebab itu ulama-ulama besar masa dahulu, mereka tidak pernah minta upah. Mereka elak daripada upah. Mereka sanggup menjadi petani, mereka sanggup menjadi tukang jahit, mereka sanggup menjadi peniaga seperti Imam Ahmad, seperti imam-imam besar, ada yang berniaga. Mereka tidak bergantung hidup kepada orang lain. Sebab itu mereka boleh merdeka. Tapi kalau mereka dalam menyampaikan fatwa minta pandangan-pandangan orang lain, minta sumber hidup daripada orang lain, ditakuti satu masa mereka boleh memberi fatwa di atas kehendak orang yang beri makan kepadanya. Seorang ulama zaman dahulu selalu pergi ke pasar, dan orang di pasar itu beri daging kepadanya untuk makanan kucing. Suatu masa dia tengok orang di pasar itu telah tak betul menimbang daging, tipu daging. Dia balik ke rumah, dia bagi kucing itu ke orang, dia lepaskan kucing. Kemudian dia pergi tegur orang yang jual daging di pasar, timbangan kamu tak betul. Kata orang tu, saya tak akan bagi daging untuk makanan kucing tuan lagi. Dia kata, saya telah lepas kucing saya tak perlu daging daripada kamu lagi. Begitulah ulama-ulama zaman dahulu menjaga, jangan bergantung hidup kepada orang lain. Sebab bergantung hidup kepada orang lain ini hina sebenarnya. Saudara-saudara yang dikasih sekalian, jadi untuk menegakkan kebenaran, ulama-ulama yang mau menegakkan kebenaran, dia harus merdeka. Dia harus berdiri di atas dua tapak kakinya. Jadi tangan yang di atas yang memberi daripada tangan yang di bawah yang menerima. Inilah yang perlu diasuh kepada para pengikutnya, supaya pengikut ada pendirian, teguh pendirian. Dengan pendirian yang teguh ini, Islam dapat tegak di muka bumi. Saudara-saudara yang dikasihi, saya rasa cukuplah setakat ini pada malam ini. Satu pandangan mengenai nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Dan ini merupakan pembuka jalan bagi saudara-saudara untuk mengikuti kursus dakwah Darul Arqam ini. Dan Darul Arqam ini ialah badan sukarela daripada dulu, yang bergerak lillahi ta'ala sejak awal lagi, dan sentiasa menyeru ke arah kebaikan, mencegah kemungkaran. Dan saudara-saudara yang sekalian, bukan saya nak jawab apa orang kata, tetapi saya nak katakan yang benar berlaku. Tahun 70-an, awal 70-an tak ramai orang pakai serban, kecuali di pondok-pondok sebelah utara. Tapi di Kuala Lumpur, Ustaz Syahari memulakan serban. Sebelum itu ada juga kumpulan-kumpulan pakai serban di masjid Kampung Baru, Kuala Lumpur. Tapi dalam masjid saja, luar masjid tidak. Ustaz Syahari telah memimpin satu kumpulan pemuda yang dapat memakai serban. Tahun 74, gadis-gadis telah mula pakai menutup aurat. Hasil daripada kesan gerakan dakwah, termasuk juga gerakan dakwah Habib. Dan kemudian seterusnya perubahan demi perubahan berlaku. Dan perubahan itu datang ke tengah masyarakat dengan dakwah, dengan mengajak masyarakat kembali mengikut sunnah Rasulullah. Kalau saudara ikuti akhbar-akhbar Arqam, keset-keset yang kita, ceramah-ceramah yang disampaikan oleh Darul Arqam, semuanya seruan kita untuk kembali kepada sunnah Rasulullah, bukan mengajak orang kepada kesesatan ataupun mengajak orang supaya menyeleweng. Dan orang lainlah yang selalu tuduh kita menyeleweng dalam akhbar, dalam majalah, dalam macam-macam. Tuduhan yang mereka lempar kepada kita sebenarnya balik ke muka mereka. Sekarang masyarakat sudah sedar, masyarakat sudah tahu siapa yang menyeleweng. Dan perubahan demi perubahan berlaku tengah masyarakat. Cuma ada segelintir kecil lagi, laksana bisul yang kecil, yang ini masih berbising-bising untuk memperkatakan sesuatu. Ia menanti masa bisul pecah, tamatlah riwayatnya. Saudara